En lo profundo de las montañas, secretas academias ninja entrenan a nuestros futuros protectores. Antiguos pergaminos hablan de 3 jóvenes que serán escogidos sobre los demás. Ellos se convertirán en... Power Rangers Tormenta Ninja. Preludio a una tormenta. Oye, eso fue fabuloso. Solo observo mis talones, amigo. ¿Quieres seguir intentándolo? No puedo. Tengo una clase. ¿Clase? Ya me voy. Hasta luego, hermano. No está mal. Solo te retrasaste 2 segundos. Sí, lo sé. Mi moto se atasca en esa pendiente. Oh, ¿qué hora es? Las 5, ¿por qué? Oh, vaya, estoy retrasado. Dustin, ¿a dónde vas? Te llamo después, debo irme. ¿Dónde están? ¿Qué pasa? ¿Me extrañaste? Jamás. ¿Dónde está Dustin? Tarde como siempre. Ay, Dusty. Cinturones. Hola, Shane. Hola. ¿Cómo pueden llegar tarde todo el tiempo? Yo no podría lograrlo aún si lo planeara. Tal vez porque eres la más responsable. ¿Cómo que la más responsable? Mira, en cada grupo hay diferentes clases de personas. Totalmente cierto, sí. Ajá. Piensa en los Power Rangers. ¿Los Power Rangers? Debes estar jugando. No, es que, escucha, siempre hay uno que es el compasivo, el reflexivo. Y el que se arriesga. El chico adrenalina. Que sería yo, por supuesto. Oh. ¡Claro! Y tú, Tori, eres la lógica. Ustedes en serio deben abandonar las historietas. Power Rangers. ¿Cómo no? Este sitio me crispa los nervios. Ya lo has dicho. ¿Son tan incompetentes? Dustin, rápido. Ya voy. Es un sitio muy tranquilo. Bastante tranquilo. ¿Vieron eso? ¡A ellos! Esto está mal.
¡Suéltame! No puede ser. Suficiente por hoy. Tori, Shane, Dustin, estoy muy decepcionado. Esperaré una visita de ustedes para que podamos discutir su falta de compromiso con el entrenamiento ninja. No. No estuvo tan mal. ¿Qué? ¿No les gustó? Les diré que pueden culparme de todo. No te preocupes, lo haremos. Ustedes han sido estudiantes de la Academia Wing Ninja casi un año y aún no han aprendido la importancia de la puntualidad. Les sugiero que encuentren la forma de cambiar esto antes de que regresen mañana. De otro modo, no tendré más remedio que expulsarlos. No puede hacerlo. Tienen un gran potencial. Sería una pena desperdiciarlo. Ahora váyanse. Deben tener otros estudios. Creo que eres muy paciente con ellos. Pues bien, Cameron. Supongo que porque soy el sensei y tú eres el hijo del sensei. ¿Qué sucede? ¡Genial! Girar a esa velocidad es lo que aprenderé para mi video. Dustin, Ya voy. Dustin, ¿vas a dejarme sola? Tienes que limpiar. ¿Alguna vez te he dicho que eres una jefa genial? Adiós, Kelly. Estas continuas alteraciones atmosféricas tienen como motivo el servicio meteorológico. Una ¿Hay tiempo? ininterrumpida tormenta en el Eso Serengeti creo. y una evidente Oigan, sequía en el creo Amazonas. que necesitan ayuda. De ningún modo, Tori, no podemos. No podemos dejarlos aquí. ¿Qué tal si les pasa algo? Lo que sé es que si se hace tarde, definitivamente nos pasará algo a nosotros minutos, y no serán Shane. premios ni diversión. Lothar. La energía oscura es fuerte en ti. Ha tenido tiempo de crecer. Han pasado muchos años. Un ejército requiere tiempo, pero ya es hora de la venganza. Sargain, procede. Como usted diga, señor. No tiene por qué ser de este modo. ¿Prefieres jugar damas conmigo? ¡Gale Sax!
Gracias por su ayuda. Ya está listo, señores. Que Un tengan buen placer. viaje. Tengan buen día. Adiós. Adiós. Oye, ¿y si su alarma no sonó y ni siquiera nos echa de menos? Es un maestro ninja, Dustin. No duerme mucho. ¿De verdad? ¡Acaben con ellos! ¡Ahora, Chubo! ¡Adiós, Academia Wind Ninja! ¡Arriba y adiós! ¿Qué sucede? ¡Algo está atacando la escuela! Desapareció. De acuerdo, creo que fue un terremoto. ¿Cuándo escuchaste que un terremoto succione edificios y personas hacia el cielo? Capri, dijiste que cuando mi tío capturara las escuelas ninja nos repartiríamos la tierra. No, dije que cuando la Tierra estuviera bajo el control de mi tío, tú tendrías el Ártico y yo California. Capri, Mara, cállense, o las enviaré de vuelta con sus padres. Por esto jamás debes trabajar con la familia. Lo siento, tío. Adiós. Bien, ¿en dónde me quedé? En la fase final de su plan de capturar a la Tierra, señor. Ah, claro. Ahora que la más poderosa Academia Ninja ha sido atrapada, el planeta es nuestro. Señor, parece que hay 3 estudiantes de la Academia Wind Ninja que no están incluidos. ¿Por qué pensé que las cosas saldrían bien desde el principio? General Sergei, Señor, quiero que se cerciore de que no hay nadie en la zona. No quiero que quede ni su recuerdo. ¡Nada! ¿Quién haría algo así? ¿Somos los únicos estudiantes que quedaron? ¿Quién es? ¡Es Cam! ¡Ayúdenme a sacarlo! Con cuidado. Eso es. Cam, ¿estás bien? Estoy bien. ¡Rápido, por aquí! ¡Entren! Cam, ¿qué es este lugar? Solo síganme. ¡Asombroso! Es sorprendente. ¡Cielos! No me hagan preguntas porque no puedo responderlas. ¿Qué? ¿Esto es como un gran secreto? Así es, Shane. Es exactamente eso. Y hay momentos en que los secretos deben ser revelados, Cam. Oigan, esa enorme rata habla como el Es sensei. cierto. No se parece mucho a él, excepto por la ropa. Mi padre no es una rata. Es un hámster. Shane, él explicó esto y yo me distraje. Está atorado. ¿Atorado? Sí, Shane, atorado. Observa. Él es Loto. Fue un gran ninja. Fue desterrado del planeta cuando su hambre de poder lo cambió al lado oscuro. Cuando nuestras energías contendieron, fui transformado en lo que ves ante ti.
Ahora ha regresado y ha traído un ejército que hará cualquier cosa para adueñarse del planeta a menos que se les detenga. ¿Quién será tan ingenuo para enfrentársele? Excelente pregunta, Dustin. Los Morphers Camp. Padre, no es en serio. No tenemos elección. Pero ellos son... solamente... ellos... bueno, ellos son... ¿Somos qué? Sí, no me gusta cómo suena. ¿Y a ti? De hecho, no comprendo nada. Ahora, Khan. Estos son sus Power Ranger Wind Morphers. Sí, claro. Sí, ¿ves? Tenía razón. Lo sabía. Los Power Rangers son reales. Sí, como digas. Increíble. Dustin, niño de la Tierra, de corazón justo, tú encarnarás los poderes del Yellow Wind Ranger. Tori, solícita y grácil como el agua, tú serás la Blue Wind Ranger. Shane, buscando las estrellas, tú comandarás los poderes del Red Wind Ranger. Desde este momento, ustedes serán los Wind Power Rangers, protectores de la Tierra. ¿Qué hacen estas cosas? ¿Y el interruptor? ¿Tiene juegos o no? No tiene juegos, pero... Damas y caballeros, los defensores de la galaxia. ¡Deprisa! El ejército del Lotor está atacando. Deben interceptarlos. Llamen a sus poderes diciendo Ninja Storm Ranger Form. ¡Mantengan los ojos abiertos! ¡Oye! ¿Nos buscaba? ¡Son ellos! De acuerdo. Ninja Storm. Ranger, ¿Cómo es? Ninja Storm Ranger Form. ¡Es Ranger Form! Shane, mira esto. Ninja Storm Ranger Form. ¡Ja! ¡Poder de la Tierra! ¡Oh! ¡Sí, lo logré! Bien, creo que ya no se reirán de las historietas. ¿O sí? Ninja Storm Ranger Form. ¡Ja! ¡Poder del aire! ¡Poder del agua! ¡Gira! ¡Ja! ¡Ataquen! ¡Wind Rangers! ¡Espadas ninja! Muy bien, muchachos. ¡A un lado! ¡Ya! ¡A su izquierda! ¡Ya! Todo está en la muñeca. Y también tiene un rayo láser. ¿Qué sucede? ¿No habían visto a una chica vestida de azul correr sobre el agua? ¡Sí! ¡Funcionó! ¡Buen trabajo! ¿Power Rangers? Nadie me dijo que habría Power Rangers. ¡Wind! ¡Power! ¡Rangers! Impresionaron a los Kersaks, pero no piensan que es todo lo que tenemos, ¿verdad? Oigan, chicos, mírenme. Esto es a lo que llamo un gran viento. ¡Te tenemos cubierto! ¡Adelante! Estoy listo. ¡No! ¡Bájame! ¿De acuerdo? ¡Le tengo miedo a las alturas! ¡Ahora sí! ¡Halcón de fuego, incéndialo! ¡Alerta sonora! ¡A sonar! ¡Martillo de león! ¡A rugir! ¡Golpea esto, chico azul! ¿Listo para ejercitarte? Y 1, y 2, y gira, y trabaja ese abdomen, y gira, y gira, y gira, y gira, y abajo. ¿Hace calor aquí o solo eres tú? ¡Vamos a unirlas! ¡Golpe de tormenta! ¡Miren cómo tiemblo! ¿Listos? ¡Fuego!
¡Adiós! ¡Sí! ¡Gracias por la visita! ¡Sí! ¿Esto en verdad pasó? Parece que sí. Y eso fue... ¡asombroso! ¿Vieron? Se los dije. Les dije que había Power Rangers y ustedes decían, no, son solo leyendas de policías y ladrones. Oye, no fui yo. Fue la linda, solícita y grácil nena acuática de por aquí. De acuerdo, fui yo, pero... Lo hicieron bien esta vez, Rangers. Pero comprendan que habrá batallas en el futuro. Lothor no descansará hasta que la Tierra esté completamente bajo su control o hasta que él sea destruido. El futuro está en sus manos, Power Rangers.